Baba sabe. Yo. Sibantu malam. Nobuhlazwane. Awubizana nya. Ngendlela. You mind if Sasha Martinyana? I do mind like bekhona lenye kwenza. I know ngiyakutshela man. I know. Ngiyangithatha isikhathi eside like lawo minute nyana. Okay. Boyolo kosa ka 7 life satophila ngisatophini satobancane tsaw hey imbi yemadoda ngisatohlupha ngisatophatha ngisatokhala bomkhamu hey Zulu vuleka angisinalofo soya ubamba umshini wephande ya back just to step in the back angibasabi laba ngihlome ngahloma nangekhalita Kuna nje imvalile insina kanjeni awuyinkosami ngiyasho ukuthi abona lokulishisa kanje akubona lokuhlele ngikakubona nkosami ngoba ngadla mnika baba ngadle kunjani emndeni wakhe Ngiyaphila njani? asamalawo mina impilo lami ngisandile emakhaya ngihlala lapha ngingasina semfuleni la uhlala ingabe wena ungibani nkosami ngisadala Nginobuhlazwane. zikho mangweni selentoni awuneligama lakho nje hambisana ngamashishini nkosi yami umuhle kuhle kweligama la awukwethinyoko nkosi yami ngibani nkosi yami ungibona nje ngichamuka leni Noma kwayiwa ploya. nje nkosi yami Nguyele baba. Nawuthi ngihamba nami ngibona imbali lehle nkosi yami uthi mani le mbali nkosi yami ngiyafisa ukuthi mani le mbali ngiyiphe nkosadala ngiyichelele ngiso lapho ngiyikhe ngiyacemba ngicela manje ngibhene imbali yakho Ngifana ukunikeza. ngiyacela nje inombolo yakho nje phela ngabe sengiyakubekela ngihamba ngicela kuloko nje Kunjani mbili? Umbeke lo furu bomba nekusini. Hayi mehlamshutha yangiyo ngasi ngiyambuna la. Uhamba wena usuwahle lensizwe lefoto ukuthi sintu. Azibashishisa ngeke lo mpilo nesibili. Umva ngihamba